Konsellu Imprensa, KI, atribui sertifikadu ba estudante universitáriu sira hamutuk 20 ne'ebé partisipa ona Basic Online Fact Checking Training. Estudante universitáriu husi Universidade Dili no Universidade da Paz hamutuk na'in 20, kompostu husi feto 10 no mane na'in 10, kuarta-feira loron 23 fulan Fevereiru tinan 2022, simu sertifikadu Basic Online Fact Checking Training iha salaun Konsellu Imprensa Dili. Prezidente interinu Konsellu Imprensa, Expedito Loro Dias Ximenes, agradese ba Estadus Unidus Amérika ne'ebé fó apoiu ba Konsellu Imprensa bele hala'o formasaun ne'e. Alin sira iha universidade, ita hatene katak hanesan futuru nasaun nian, maka Konsellu de Imprensa sente katak presiza prepara jovens ne'ebé hanesan futuru nasaun ne'e, ho formasaun báziku oinsá mak bele responde dezinformasaun, fake news, hoax, atu nune'e bele filtra, atu bele ta'es informasaun ne'ebé ke bele saudavel ba iha ita-nia sosiedade, tanba sosiedade hein tebes informasaun ne'ebé konstrutivu para atu nia bele hala'o nia moris hanesan sidadaun ne'ebé di'ak iha prosesu konstrusaun Estadu nasionál. Entretantu, Diretór Ezekutivu Konsellu Imprensa, Rigoberto Monteiro, hateten, hafoin partisipa formasaun, presiza estabelese rede aliansa kombate hoax entre estudante ho jornalista sira. Saida mak ita tenke estabelese maka rede aliansa kombate hoax entre estudante ho jornalista sira. Entaun, kolega sira ne'ebé hetan formasaun ona ne'e, tama ona iha grupu ne'e. Ha'u espera katak imi kria imi-nia grupu iha ida-idak nia universidade. Aban-bainrua, ita kria grupu nasionál ida, para depois bele fasilita ita komunika malu kona-ba saida de'it mak ita-boot sira hetan durante ita-boot sira observasaun ba ita-nia notísia iha online, iha plataforma dijitál. Ha'u hanoin ida-ne'e importante tebes ba ita, oinsá ita atu kombate asuntu dezinformasaun iha ita-nia sosiedade. Agora daudaun tempu eleisaun, kampaña, imi haree ne'e, distúrbiu informasaun, kontra informasaun entre grupu ida ba grupu ida ne'e boot. Saida, deklarasaun polítiku, hate speech, ou saida, buat ódiu, eh? Diskursu de ódiu ne'e boot. Seidauk mai husi katuas sira, foin maka ninia pengikut-pengikut sira. Balu foti sai fali notísia sira uluk ninian, edit halo, edit font tiha fali, la tuir notísia loloos ida uluk ninian. Hirak ne'e mak ita bolu dezinformasaun. Estudante Universidade da Paz, Luis Fernandes, ne'ebé partisipa formasaun ne'e, sente orgullu ho Konsellu Imprensa tanba oferese formasaun durante loron rua kona-ba Basic Online Fact Checking Training. Ha'u reprezentante husi Universidade da Paz rekomenda mós ba Prezidente Konsellu Imprensa ho ninia estrutura tomak i husi diretór sira hotu katak bele karik programa ne'e nafatin la'o nafatin to'o iha ensinu sekundáriu, to'o iha ensinu báziku sira, ou ita bele karik ba mós iha autoridade lokál sira, tanba sira ne'e kaer podér. Sira ne'e mak kaer podér. Ita la hatene katak iha fó ne'ebá ne'e ka, xefe suku, xefe aldeia sira. Sira ne'ebá ka nonton berita husu, oi, ida-ne'e mak di'ak. Husu ida A ne'e, ida B ne'e mak di'ak. I husu nafatin Prezidente Konsellu Imprensa nia estrutura, i husu diretór sira katak nafatin partilla informasaun labele iha kapitál. To'o iha área rurál para partilla ba xefe suku, xefe aldeia sira, delegadu konsellu da suku sira, para sira hatene katak lala'ok ida atu utiliza sosiál media ne'e hanesan. I lala'ok ida atu fó hanoin ba lideransa sira hanesan, la'ós atu hamosu propaganda, insultasaun, hodi hamosu problema. Reportajen Cidália Sombai, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.